Ksolok no dame Na'i nian ba maluk sira hotu, timoroan sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it, iha rai-liur no iha Timor laran. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin hamutuk ho Jezuita sira. Ita tama ona ba domingu, segundu domingu fulan Agostu nian, 13 de agosto 2023. I segundu domingu ne'e é domingu ba dala 19. Evanjellu foti nafatin husi Mateus, evanjellu ne'ebé mak ha'u halo rezumu. Katak iha momentu ida, Jesus reza mesak-mesak iha foho leten. No ninia dixípulu sira bolu malu ba tasi, ba tiha ikan, ba hanesan baibain peskadór sira halo. Iha sira-nia viajen, sira navegasaun tiha ikan nian ne'e, sira hasoru anin boot, laloran maka'as, laloran aas, ataka sira. Sira iha esperiénsias de tribulasaun iha tasi laran. Derrepente sira haree Jesus la'o hasoru sira iha bee leten. Sira hakfodak, sira hanoin dehan Jesus ne'e mate-klamar ida ka espíritu ruma. I sira hakilar, sira dehan ne'e klamar ruma. Mas tuirmai Jesus sa'e hamutuk ho sira iha ró. Pedro, tuir istória evanjellu naran, nia hakarak nia atu mou tan. Jesus dehan, ó la'o mai, ó hasoru ha'u mai, diálogu entre Jesus ho nia. Jesus dehan ó la'o mai, nia la'o nia komesa mou, nia hakilar, Na'i, ó tulun ha'u mai bá, ó soi ha'u bá, ó salva ha'u bá. Jesus lolo liman ba nia, salva nia, lori nia ba ró laran. I Jesus dehan ba sira, imi ema fiar ki'ik sira, imi la hatene katak ha'u hamutuk hela ho imi. Ida-ne'e mak evanjellu ne'ebé mak ita rona iha domingu, dia 13 de agosto 2023 nian, domingu ba dala 19 nian. Fó mai ita pensamentus ruma atu ita reflete. Katak de faktu ita-nia moris iha mundu ida-ne'e, hanesan duni dixípulu sira sa'e hela ró, halo viajen, halo navegasaun, husi illa ida ba illa ida, buka ikan, buka tiha ikan. Maibé iha ita-nia viajen mundana nian ne'e, dala barak ita hasoru moris ne'e ninia tribulasoens, moris ninia todan, moris ninia anin boot, moris ninia laloran sa'e, moris ninia udan boot, rai-lakan. Maibé iha ne'ebá duni mak dala barak situasaun sira ne'ebé mak umana nian ne'ebé halo ita ta'uk, halo ita ki'ik, halo ita la konfia tiha ne'e, evanjellu ida ohin fó hanoin fali mai ita. Keta haluha, ita Na'i Maromak hamutuk ho ita. Keta haluha hakilar ba Na'i Maromak, Na'i tulun ha'u bá, Na'i soi ha'u bá, Na'i salva ha'u bá. Nia rona ita. Ita-nia Na'i hatene ita didi'ak nia kondisaun. Ita-nia Na'i hatene ita didi'ak nia situasaun. Terus, todan, susar ita didi'ak nian. Ita balu kontente, tanba iha buat hotu-hotu. Mas balu kontente no iha buat hotu-hotu, mas dimensaun fuan nian, dimensaun neon nian, dimensaun psikolojia nian sente mesak. Kada ema iha ninia kanek ida, kada ema iha ninia todan ida. Ita sira ne'ebé mak kanek no todan, wainhira ita hasoru tribulasaun moris nian, keta haluha. Nia sempre lolo liman mai ita, atu salva ita husi tribulasoens, husi esperiénsias aflita sira, husi kanek sira, husi dor sira, nia foti sai ita. Ita husu grasa atu domingu ida-ne'e, ita hanesan dixípulu sira, atu ita tau fiar fali iha Jesus. Nia nunka husik ita mout, nia nunka husik ita mout, nia salva ita husi iha pasadu, iha inísiu, iha istória ita-nia moris nian, iha tempu prezente nia salva ita, iha tempu futuru mós, nia kontinua nafatin atu salva ita. Tanba nia hakarak ita hetan moris, maluk sira, keta ta'uk, keta baruk, keta kolen, atu hahi'i hana'i nafatin Jesus, atu tau nafatin fiar iha nia. Nia rona ita-nia hakilar, nia rona ita-nia halerik, nia rona ita-nia tanis. Ba imi hotu ha'u dezeja uma boa celebração dominical e bom domingo. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.